Hello, ngah thang maw? Aw, ngah zo, ngah zo, Sayapa. Aw, aw. Pathian zaangfahnak in kan crusade kan peh vingvo thei. I kan thutlangpi ka zoh sal tikah rundamnak crusade ti a si. Khristian nun zikzik ka rel tam deuh i tuzan in rundamnak timi ka rel ding. I kan thungaitu lakah piantharnak fiang tuk lo deuh tla kan um phahphah ding a bang i, tuzan ah rundamnak timi ziang vekin thutlangpi pathum, rundamnak a sunlawi zia, Pathian in rundam zia, in rundamnak, Jesuh Khrih in rundamnak kan ngai ding. Thaizan ah thisen hnaṭuan sunglawi zet kan ngai ding i, Pathian in caan ṭha in pe ding. Zarhte zan ah piangthar timi a sual tikah ziang tluk ṭih a nung ti pawl le ziang ziang pawl si hlo thei kan pianthar hnuah ti pawl kha kan hlawm aw vingvo ding i, i Thuthang ṭha ka luh hlanah dam lo hrangah thlacamnak ka run nei hmaisa ding i, nan natnak rak dom uhla Jesuh na lo damter ding i, a ra thei lo khal midang ai ah nanmai taksa nan dom thei. Hiti hin voi tampi, mi tampi in midang hrangah an rak tuahmi damnak an rak ngah vingvo. Kha kha, na nu a dam lo a si le a pum na le nangmai pum rak dom mai awla na nu kha Jesuh na damter ding. Saam 107 cang 20 ah Bawipa in a thu a thlah i mina pawl an dam ṭheu, a ti. A thu a thlah i mina pawl an dam ṭheu. Thlacamnak kan nei pei, nan taksa rak dom ṭheu, nan natnak zawn kha. Bawipa Jesuh, na kut nemte run suah awla tuah hi na fanu na fapa pawl an kut i an thamnak zawn i natnak, pum na nei, vun thak nei, cun taksa bo, thahri na, gauh, liben na, tuitu, zunthlum, thithlum, asthma siseh, mit lam ṭha lo, rau, lu na ringring, cun hana nei, hani zur nei maw, raibur ringring maw, ziang vek nat khal na hrangah thil har um lo. Tu rori ah sem hlo ṭheh awla an sung ihsin hlo thluh hram seh. Jesuh Khrih an vuan a vuan ah nan dam zo in timi an zate parah thleng cih hram seh. Na hmin in thluasuah ka pe. Jesuh na lo damter. Hallelujah. Jesuh na lo damter. Bawipa kan lungawi tuk. Thuanthu vek hi kan lo theih ṭheumi Jesuh kha tuizan ah in damtertu na si. Kan hnenah na um, thlarau in kan hnangam tuk. Kan ngai ding Thuthang ṭha le kan nunnak kan caan ziangkim na kut sungah kan lo ap. In rundamtu Jesuh Khrih hmin in thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Amen. Rundamnak timi hi a sunlawi zia kan hlawm aw ta ding. Rundamnak timi hi ziang tlukin a sunglawi ti le a pakhatnak ah Khristian lawng i kan neihmi a si. Buddha in an nei lo, Muslim in an nei lo, Hindu in an nei lo, Sikh in an nei lo. Ani cu biaknak sakhua dang hmuahhmuah cun anmai tuah thei, anmai zuam thei la van kai ding an ruat aw. Kani cu zianghman kan tlin lo ruah tuahsaktu Jesuh kan nei. Rin ding Jesuh kan nei. Nga cun ka zum tinak hman in ka ring ti sawn khi a fiang cuang. Falam in zum le ring kan nei. Ṭhimnak ah tuzan zan buh ka suang lo. Ei, buhṭhing tam tuk i ka ring kan ti, buhṭhing ka zum kan ti lo, buhṭhing ka ring. Ziang ruangah ruah a sur le ni thawng kan khum lo, rangva kan ring, ring kan ti cun kan rinmi in a ṭuan thluh. Jesuh hi ka ring kan ti in ka zum ti men hman si lo, ka ring ti cun van kainak dingah zianghman ṭuan nawn lo, amai ṭuan cia ring kha si. Amai ṭuan cia ring. Hi tawkah a sunlawi tuknak cu Khristian pawl lawnglawng kan neihmi a si. Rundamnak timi hi, German ram ah 2000 kum ah leisung laitu pawl in lungto parah ca pakhat an hmuhmi cu Harkesh timi an hmu. Harkesh timi hi German pawl in kan ṭong si lo an ti. Ai nan i French pawl te an ti, an kuat vivo i kan ṭong si lo, kan ṭong si lo, kan ṭong si lo an ti thluh. Netabik an fiangmi cu herkeskik ti vanlam ṭong a si, rundamnak ti a si ti hi netabik an hmuh fiangmi si. A thuk tuk, a sang tuk, rundamnak. Rundamnak co dingah hin minung ih Satan ih in bum ṭheu cu zuamnak rak tel ding. Jesuh in thinglamtah parah ka ṭheh zo a ti, ka ṭheh zo ti na nak nai rak bet kan tum kha kan pianthar thei lonak si. Hihi tam deuh ka rel lai ding. Ṭhimnak ah rundamnak, zaangfahnak rundam ti kan fiang nain kan dungah pacang pakhat motor accident a thi ih a thingkuang an tuah rero lai ah vanram a kai pei maw nan zum maw ti an sui nui kawhhran upa pawl in. A nupi a mak ih cule fala a tlanpi si khawh. Van kai nan zum maw ti. Ih a pianthar kha. E, thar ngaingai pei maw an rel rero. In hmu lo. An pang sangkap ki sunglam deuh ah ka to ih an rel, an rel ih. Sile tulai te khawm a teima maw? E, teima na sa an ti ho khaw, teima na sa ho khaw, zan khawm tla pelh lo an ti. Thezara pa, ṭhenhra ṭhenkhat te a pe fel maw? Tuikum cu pe fel tak si, voi sarih a pe zo. Ṭum sarih ka hmin sin thluh ti. A kai ke, a kai ding, an ti an zaten. Van kai ding. Ṭhenhra ṭhenkhat pek ruang ih khawm teima ruang ih kan i tuah ṭuan si lo kan ti nan mithi pakhat um sehla van a kai pei maw ti le, ai Pathian a ṭihzai khawm teima tuk ih kai ko lo ding maw kan ti lala. Tuah ṭuannak si lo, zaangfahnak si, a lak si cu. Kan tel tum ṭheu kha hnaihnok tuk. Ziang maw kan rak bet tum ṭheu cu ka ṭheh zo ti na nai fel bet rak tum. Bawipa ka lungawi tuk kan ti khin a rundamnak kan tel cih mai si khawh. Leilung tlun sermon thiam bik Prince of Preacher an ti Charles Spurgeon in rundamnak tluk ih leilung tlun ih thil ol um lo ti. Jesuh ih ṭheh cia cumi theih fiang ih zum men a ol tuk ih Satan in har tuk ih ngah dingin in bum thluh a ti. A ol bik mi si. A ol bik. A pahnihnak ah rundamnak a sunlawinak cu profet pawl in teima zet ih an rak hliakhlai rero mi si. Peter kuat khat bung 1 cang 10. A can thei le sermon kha ngan ṭheh uh, ngan ṭheh uhla a tawi tete ngan theih ding ih ka sim kha. Culole kan sim thluh vete, thuakta khal phiah thluhmi kan bang ṭheu ih kha nanmah te nan rel ding caan khal nan rel leh thei dingin tawi tete in ka rel hrim Bible pung cang thawn kha. Rundamnak ka rel, a pakhatnak ah a sunlawi zia, enak kan ti ka a sunlawi zia, Khristian lawng ih neihmi si, Tirhthlah bung 4 cang 12 nan ti ding. Pahnihnak ah profet pawl ih an rak zinzoi rero, an hliakhlai rero mi si, an hmuh taktak ngah ban lomi. Peter kuat khat bung 1 cang 10, khati te nan rak ngan ke nan hlawkpi nasa ding. A pathumnak ah vancungmi pawl in zoh an duh em em mi si. Peter kuat khat bung 1 cang 12. Mi pakhat misual a pianthar rundamnak thu a zirh khi vanmi pawl in van tukverh an ong ih an run bih ṭheu a ti. Peter kuat khat bung 1 cang 12nak ah Mizo Bible ah cun an en ṭha ṭhin, an bih ṭhin a ti. Van ihsin van tukverh ong in rundamnak thuthang ṭha zir le mi an pianthar khi vanmi pawl in zoh nuam an ti tuk, thlir nuam an ti tuk. Kan ih zoh nuam timi a dang, vanmi pawl ih zoh nuam timi dang. A palinak ah Bawipa ih ta a si rundamnak hi. Rundamnak ti kan rel rero nain vanmi khal in zohman an pe thei lo. Vanmi le leilung tlun ih pastor le evangelist hmuahhmuah ṭangtlang khal nungna mi pakhat piangthar ding kan tuah thei lo kan ih lam in. Kan tuahsak theimi a um lo. Vanmi hmuahhmuah le evangelist hmuahhmuah, pastor hmuahhmuah ṭangtlang khal nungna mi pakhat kan piangtharter thei lo. Ziangahtile Bawipa ih ta a si cu teh. Bawipa ih ta a si. Curuangah minung lam hin ṭha tein ka lo sim rero, ziang si nan piangthar thei lo. Khuitawk khua maw aw, kan nung kha kan rualpa in a rel rero, Sangun Mang. A zaangfah tuk a zirh rero, amah te a fiang thei lo. Na fiang maw a ti, zan ṭim nai 12 tiang a zirh. Sayapa ka fiang ve nan van kai ka ngam thei lo te. A thong, a thong, a zaangfah tuk, a ser tuk i, ai, Jesuh kei maw ka fiang fiang ta, mai mai a ti a cal ah thong i. An nu in tihlum thawn bua a sak rero an ti. A zaangfah tuk i, a fiang thei lo ka thin he, a cal ah thong a ti. I, Thantlang peng khoi tok khua a ti si maw? I ka sim duhmi cu, minung i ziang ah nan co lo ti awk theih, mawhthluk awk theih si lo. A simtu kan tlamtlin lo ruang si, Thlarau Thianghlim a cangvai hrih lo si thei, a ngaitu lam kan daithlan ruang tla si thei. Aw, Bawipa i ta a si. Bawipa i ta a si ruangah a hlo thei lo. Kan pianthar khat le Bawipa i ta a si thotho, Bawipa na kil ruangah rundamnak a hlo thei ti pawl hi Pathian thutak theih fiang lo ruangah a si. Si le na nunau sinak, na mipa sinak a hlo sal thei pei maw? Ruat ni kawl a. Kan rel fiang bet lai ding. A panganak ah vanmi pawl in phuan an duh em em na an phuan ban lomi si. Tirhthlah bung 8 cang 26 in 28 tiang. Hi Singapore lam um cu cathiam nan tam, mi cangkang nan tam i cabu siar, Pathian mi pawl i cabu le nan siar lo le ram cangkang um man um lo, nan ṭhangso lo ding. Ca siar rang i thungai thlak in nan uar ṭul. Bible siar hrim number one ah Billy Graham in a thih tiang ka vorh lamah Bible ka keng ring, ka keh lamah tarinsa a ti. Leitlun thil, phone le thil dang maw siar zoh zoh ring, Bible siar dah lo hi an nun lungawi dah lo ding. Pathian an par khalah lungawi thei lo. Hi kan lakah Bible siar em em ka hmuhmi hi tuizan chairperson ṭuantu, a hmin nan thei ṭheh maw? Aw, Nupar, Nupar ti ni. Bible a siar tuk ti ka thei. A siar ṭhehmi bungcang zing tin a ngan thei. I ka lungawi nasa, ka rinsan, ka lungawi cuang kha ve. Piangthar ti men hman sehla Bible ngaina hi cu an nun hnget. Bible duh tukmi innsungsang an buai kel lo. Nupa Bible siar i thlacam tlang rero mi an ṭhen aw hnuai hni kel lo. Ti hi felten ka hmu vingvo. Aw, vanmi pawl in an phuan duh tuk nan Ethiopia siangpahrang bawinu i salpa kha Jerusalem Pathian biak a tlung kha Gaza lamzin ah rangleng mawng in a feh. Cule Bible a siar phah, Isaiah 54 a siar. A siar cule vancungmi in, "Philip, na hmu maw? Zohhnik, Gaza lamzin i khi Ethiopia siangpahrang bawinu i sal tilper an ti ṭheu. Bible ah tilper ti ṭheu. Siangpahrang nupi le siangpahrang inn hnaṭuan mipa zo ve khal an til an per thluh. Ziangahtile siangpahrang bawinu an sualpi pang ding ti an phang. Hlan ah cun khakha cu ruangah Bible ah tilper pa an ti ringring ding. Khakha siangpahrang hnen in hnaṭuan tinak sual thei lo ding khatin, cunah cun feh awla khinah khin rangleng mawng rero pa khi, cawleng mawng rero pa khi vung sim hnik aw. Jesuh i rundamnak a ti. Ziang ruangah amah vancungmi a um si, amah cak tuk ual. Ziangah a zam mai, ziangah khami a vung sim mai lo. Philip nangmah sim aw a ti kherkher ti le a sim thei lo. Rundamnak thu i thisen i tlenmi kanmah lawngin kan phuang thei. Vanmi khan an phuang ban lo. Hallelujah. A sunglawi tuk. A maksak tuk. Vancungmi pa bik, ralhautu bik, Michael le thuphuangtu bik, an general secretary kan ti pei. Gabriel khal in rundamnak thu an phuang thei lo. Mi pakhat khal an piangtharter thei lo. Nang le kei rundamnak hla kan on sak thei, duhtawk in kan au thei, kan phuang thei tlai cu kan man a khung tuk so ko. Cuih sin a paruknak ah rundamnak a sunlawi tuknak cu Pathian i lungthli tum a si. Timote kuat khat bung 2 cang 4, Pathian i lungthli tum a si. Kumkhua thil tum a si. Cuih sin a pasarihnak ah thumkom Pathian rori i hnaṭuan a si, rundamnak hi. Pa Pathian in khua a khang i, Fapa Pathian in a ṭuan sawi Kalvari ah, Thlarau Thianghlim Pathian a tak in in coter. A mak tuk. Jesuh in rundamtu in rundamnak in coter lo. Thlarau Thianghlim Pathian si in cotertu. A khuakhangtu hi Pa Pathian a si. Curuangah an sawmnak khalah Isaiah 55 cang 1 a tihalmi pawl ra uh a ti Pa Pathian in, Fapa Pathian in, Johan bung 7 cang 37 ah tihalmi hmuahhmuah ra uh a ti. Kut an puai ṭheh a au ciam a ti Jerusalem ah. Napin he opened his mouth loud, ka ti cu sin, he shouted loudly a ti. Napin a au ciamco ti. Rundamnak thlarau lamah hin Jesuh sernak. Cuihsin Thuphuan bung 22 cang 17 ah Thlarau Thianghlim Pathian in tihalmi pawl ra uh ti lala. A sunlawi tuknak cu Khristian pawl lawng kan nei, profet pawl in an hmuh duh em em, an hmuh ngah lomi si. Vanmi pawl in van sangka ong in an bih ṭheumi cu rundamnak Thuthang ṭha phuan i si. I cusin Bawipa i ta a si. Vanmi pawl i phuan kha phuan ban lomi si. Pathian i lungthli tum a si. Thumkom Pathian hnaṭuan a si. A sunglawi tuk. A pahnihnak ah Pathian in ziangtin in rundam? Ziang vekin in rundam? Rak ngai hmaisa uh maw kha a thupi tuk hi. Pathian in sual i tlu zo minung hi fel dingin, ṭha dingin a rak ngiar rero, a ti rero nain pakhat hman an fel thei lo. Fel uh law, Pathian hawl uh law in ti rero hi Baibal ah. A titu Pathian in van in a run zo ti. Sam number 14 cang 1 cang 2 le Sam 53 cang 2nak le Rom bung 3 cang 11 12nak ah van ihsin Pathian in minung a run zo. Pathian hawl pakhat hman an um lo ti. Hawl uh, ton a theih lai ah hawl uh titu Pa Pathian in in hawl maw ti van in a run zo. Pathian hawl pakhat hman an um lo. But even one, pakhat hi pakhat te hman an um lo ti. Turaw Baibal tla hi zir ṭhat a ṭulnak cu a naih lai ah hawl aw ti hi tui hawl ding kan ti. A Baibal ah hawl aw titu Pathian in van in a run zo, pakhat hman in Pathian in hawl thei lo ti. Curuangah a Fapa hmangin in hung hawl i, curuangah Isaiah sungta kan siar kha ralrin kan ṭul ngaingai so kha. Hawl aw a ti ti. Hawl aw titu Pathian in an hawl, in hawl maw tin van in a run zo. Pakhat hman Pathian hawl an um lo ti. Ruah, hawl aw, hawl aw ti lo li mai kha Baibal a si si ti mai ding si lo. Baibal hi zir rero, zoh rero a ṭul. Thungai ṭha thlarau lam thil a si ruangah minung fimnak theih theih lo. Cati dum i an nganmi kan siar theinak a phen i thlarau thuthup cu thlarau neitu lawngin, Bawipa i thlarau neitu lawngin, Baibal thluasuah petu Bawipa i thlarau neitu lawngin an thei thei. Maw hi tawk ah kha. Cu Pa Pathian in kum 4000 sung rori minung hi fel dingin, ṭha dingin, thianghlim dingin a ngiar nain a hlawhtling lo. Hiti lawmmam i an sual hitin na vahsan ah leilungpi hi tidai in ka kholh hnik ding. Tidai in ka kholh ding a ti. Minung seh, ramsa seh, cu cikhar bok tiangin vanzuang vate tiang ka that ṭheh ding. Hi tluk lawmmam i leilungpi sualnak kan khahmi hi a ti i tilik a thlengter i leilungpi a kholh. A kholh ṭheh in na vah in tefa run nei lala i, aw Lalpa ngai bok. Thuphan per kel in per lala. Fir kel in fir, duhham kel in duhham lala. Iksik kel in mi iksik lala tikah, tidai kholh a ngah lo, Bawipa in a ti. Curuangah Hebru bung 9 cang 22 ah thisen a luan lo ahcun sual ngaidamnak um thei lo ti. Leilung ka kholh nain, tidai in ka kholh i, an thi khal an thi thluh nain, an rung suak hi tidai kholh an fai thei lo. Thisen an ṭul ti Bawipa in a hmu. Hallelujah. A ṭha tuk aw. A sunglawi tuk. Tidai kholh men a ngah lo. Curuangah tidai in leilung ka kholh nawn lo ding tiah na vah a hmuter i, ruah a sur a han veten sum parah khin mero tlunah vangro na hmu ṭheu ding. Vangro, ziangahtile minung hi tidai in Pathian kholh nawn lo ding. Leilung ka kholh nawn lo ding. Ziangah tidai kholh fai theih kan si lo. Jesuh thisen lawng hi Pathian hmai kan fainak taktak si cu. Tidai cun kan lei taksa kan bal em em pawl hi kan kholh fai thei nain kan nun cu Jesuh thisen a ṭul. Jesuh thisen a ṭul. Ziangtin ka tuah pei a ti. Kanmah lehlam kan fel thei lo, kan ṭhat thei lo ruangah Bawipa in khua khang hitin a ti. Voikhat cu khualtlawng pathum khual an tlawng i mifim psychologist rual an si. Mifim tak an si. Ruah tak em em tlang lam sin a rung. Khua ri tui ṭo i ruah tak tuk. An dinnak tiang thingpi thuai sih te kha an hung suak deuh deuh i khua ri deuh deuh ruah tak. Sih te kan run kei uh an ti an pathum in. Pakhat in nang teh ziangtin na ruat a run thei dan ding ti. An ka kiangah na takin kuk a rak au ciamco sehla an kawsungah an luh ka zum a ti. Au hnik law an ti. Sih te pawl ruah tak tuk a rung nan zaten lo fen thla thluh ding nan kawsungah lut uh law, lut uh law, lut uh law. An kawkiangah au, a au ring deuh deuh, an na suak deuh deuh. Laizo ṭawng in na pawt sursau deuh deuh. Kan i lam bawl kan vok a suak kan ti Laizo cun kan vok a pawt. Naute a hring ka naute te a pawt. Ṭawng kawh dan a bang aw lo i phunphun. Cunah cun zoh hnik aw hi. A pahnihnak in au ngah lo. Kei ka zum dan ah cun an lak i an tum deuh khi lupawr deuh deuh pawl khi thatsen an hotu si awm tak. Miune hmu ti ve, khi khayai hmu ve an si an lupawr keng keng. Khi pawl khi 10 hrawng an that sela an ṭih khi an lut ding ka zum a ti. That hnik law ti. A that 20 lai, a that lupawr pawl. An ra suak deuh deuh, an ra suak deuh deuh, an ra suak deuh deuh. Au le an suak deuh deuh. An pawr pawr that le, thah le an ra suak deuh deuh. Pathumnak in kei cu hitin ka ruat, ziangtin maw? Au ngah lo. An lak i tum tum lupawr pawl thah men a ngah lo. Kanmah sih te i kan can i, sih te ṭong i kan ṭong i, kanmah rori an ṭong kan thiam an lak kan tlanlen lawngah ngah. Pa Pathian in ra uh law, leilungpi ka hrem ding, nan cem ding, ra uh law, tihal pawl ra uh law, misual pawl a ti. Cawcang cun a neitu a thei. Vaca pawl khal in riahbuk kai caan an thei. Ka mi leitlun mi pawl ra kir uh ka ti le an hlau deuh deuh, an vak deuh deuh sih te bangin. A ngaihnak um lo a ti. Hlanah mi ropipi khi a rak that viva i leitlunpi in thei hai seh. A that tam deuh deuh, an sual deuh deuh, an sual deuh deuh. Hiti cun ngah lo. Keimah rori, keimah rori minung ah ka vung can i, minung ṭong i ka ṭong i, minung sim i ka sim lawngah minung ka rundam thei ding ti an ruat i, minung ah rung cang. Hallelujah. Pa Pathian in rundam dan. Asilole Jesuh Khrih ah, Jesuh Khrih ah hi a thupi tuk. Fel ding ti rero i, thianghlim uh law nan Pathian ka thianghlim. Ka thupekmi hi thlun uh maw, nan thlun le nan lian ding, nan thlun le nan dam ding, nan thlun le mi ropi nan si deuh deuh a ti rero nain an ngah thei lo ruangah kanmah ih ai ah a Fapa Jesuh Khrih misual ah a tuah. Korin kuat hnih bung 5 cang 21 ah sual nei dah lo le thei dah lo cu misual ah a tuah. Misual ah a tuah. Duhdawtnak, zaangfahnak lak ih mak cu sual thei dah lo le nei lo ro misual ah a Fapa cu a tuah. Korin kuat hnih bung 5 cang 21 ah, anih cun sual khal thei dah lo, sual khal nei lo mi a si nain kanmah mifel mithianghlim kan si theinak dingah Pathian in misual ah a tuah a si, a ti. Zo ih hrangah? Keimah ih hrangah, nangmah ih hrangah. Cuih sin misual ah Jesuh a tuah hnuah Isaiah 53 cang 4 cang 5nak ah Pathian in a vuak ih a hrem a ti. Kalvari ih Rom ralkap le Judah pawl an vuak ciamco kha Pathian ih vuak a si a ti. A vawtu ngaingai Pathian a ti. Anmah kha a vawter. A vaw dingtu ngaingai cu Bawipa a si. Kan damnak dingah amah cu Pathian in a vuak a ti. Pathian in a vuak. Cuihsin ziangso ka Pa, ka Pa, ziangso in tlansan tiah a rak au rero ti le, Jesuh kha misual ah a canter ruangah Pathian in a ten tuk ih a parah sual hlir khat a hmuh tikah khuadang a tansan ih a Pa in a zoh duh lo. Cutiang so khaw Jesuh ih tuar hi a maksak tuk. Cule Jesuh Khrih sungah Pathian in kanmah in ret. Kanmah te kan pianthar thei lo, kanmah te van kan thlen thei lo ruangah mah te van kai thei zo si um. Mah inn par hmun kai thei lo, dihai, sim dihai ah, tuta hi, December thla le crusade hong tuah ding sim dihai khua ah khawtlang, nanmah vek ramdang hnaṭuan sim dihai tefa pawl in an tuahsak. Kum 3 thla an cam zo. Cun pakhat ka run rawi duak ding. Tu ka va tlung kei le pansawng ka tuah kei Christmas le tui ka run rawi ding ih Sabiak Hlei Sum ih ka rak kaihhruai thlarau ka fapa a si. Kum 5 ka hruai. Tu cu Sabiak Hlei Sum pawl kha cu kem ih khum a luh pek tla cu ka ning na tuk ka ṭap rero. A kut le ke thir cikcin ih khih thluh. Ka vung veh cu zo veh hman ka duh lo a ti. A rei deuh hnuah ka vung veh ih a sam le par thluh, amah le ṭawl em em lungzi thawn a si bet bet ih putar ah ka nei. Sabiak Hlei Sum kawhsak duak thei pei maw ka ti. A ra cu putar ah ka ruat, a sam par thluh. Ai, Sa Sum, ziangtin maw hitiang kan tong aw dah fawn lo, ziangtin na cang ka ti. Hitiang tiang khum ka ṭul si, ka luan tuk si ko ve. Ka luan tuk. Tu thla 4 an khum lai ding. Thla 4. Cucu anmah kha ka vung tuah ding ih, nikum kum hmasa tla kha ka tuahsak ih, keimah ih private in khat in vok ka thah. Vok ka thah ih khatawk ih minung 200 lai an um cu maw? Khati khan thuthang ṭha ka sim. Tu tla hi a ṭang duhduh rung nan tel thei. Kei khal ka thawh ding. Christmas kan tuahsak ding. Cule kar khat sung rundamnak ka zirh ding. Ih anmah cun zianghman budget an nei lo, kan lo sawm duh tuk nan kan lo sawm ngah lo an ti ringring ih, a neitu pa kha, sawm a kan hnen aw dah zo cu. Kha a tel duhduh khami zuri sabah pawl, ei pasitor tla an hmin ka lo sim lo ding. Kha vek ih tangdam Sabiak Hlei Sum lawng si lo. Evangelist dang khal thuthang ṭha sim au rero, singkar au rero tla kha vek an rak khummi an rak um hnuai ni cu ka vung hmu cu ai. Hakha lam khal ai, kanmah lam Tidim lam khal, hnam tin ai pacang ṭha ṭha kawhhran upa rori tla kha vek ka khum ṭul an rak um hnuai ni cu ka lo sim lo ding. Ka seher tuk ih Christmas kha, vok thla ka cam zo. Ih vok hi tu cu vokpi cang deuh cu maw, ting 20 lai ṭul thlang cu. Ka nung ka vung tuah cun ting 5 in sum ruk le ti ka lei cu an khop tuk, an dai tuk. Thuthang ṭha ka sim ciamco khatin, tu cu ai sum ruk hi ting 20 lai si thlang cu. Kha kan ṭangtlang khawm ding nan duh le, bulpak nan thinlung a suah ve thla cam uh. Cumi in Christmas tuikum cu ka hmang tum. Nikum cu innkang ralkap urmi le cun inn nei nawn lo raltlan pawl hrangah ka ti kha pawl hrangah khan heh le mang maw theih tawk in ih ngah caan ka ti nawn lo. Christmas caan hi Bawipa in pekmi ka pek suah caan tin kum tin ka hmang ih a mak tuk. Pathian in thluasuah in pek hi a mak tuk. Thluasuah ngah dung ruah tuah ka si lo nain a mak tuk. Voikhat ka lo sim duak zo kha, ka run rawi duak kha. Tuikum January thla nikhat rori Christmas kha vek ka hman Bawipa lungawi tuk ti kha. Cu vaphai nu in America sin ting 50 le ting 2 non kuat cu maw? Mak ih ka ti, ka ṭap tuk ih, Bawipa, na va mak em ve u. Ren na tlak tuk aw, ren na tlak tuk aw, ka ti. A mak tuk. Pathian in zianghman ti thei nawn lo cu Jesuh Khrih sungah in ret. Ziangah? Kanmah tein van thleng thei ding kan um nawn lo. Pathian hawl thei kan um nawn lo. Amah in in la khawm ih Jesuh Khrih sungah in ret. Korin kuat 1 bung 1 cang 30. Khat cu USA Battle Creek, Michigan Battle Creek ah ruai in sawm. An pa tlai sun, an nung kha lum bang vek maw si ta kha aw. Cule, tin cabuai kiangah ka to. Ka to tawkfang inntek pa kha rawl hmeh a tuah rero cu an nu kha ziang ziang sem a tuah pha. Ka ban a za deuh ka ti, hnahfa hung la vak pun po cu. Hnahfa tum ngaingai. Ziangtin si a. America ram ai mawm hnahfa mi keu khal um lo siko pakhat hman. Zinghnam khal pakhat hman um lo. Hi tuk ka ti hnahfa. Cun innte an hmu pang ding ka ti, thup ten ka hmuai. Minung ngai hnah fa ti thei khal hnim ta lo, hlon kan rem ti lo, kan kut ek tham pang ka sela ti ta te. Khat ai mai hat ther choi choi hanget tla chu rim sia choi ti hlon om. Minung hi kan mak e, hnim ta lo, hlon le kan siang lo si om tak. Cu thei in an nupa lam an ra hoi kha, ka cal a za ka ti khon tham cu hnah fa lala. Ai siapa ziang si na thah mi kha hnah fa si maw in ti si e. An hling ka si ka cabuai parah tuizing ta pali ka that cu ka ban na an ra vak. Siapa, kan in tu zarh hnih lawng si lai, nangmah Malaysia thla in cam rero kha ti thleng kan si na theih kha, kan fale tu tlawng an kai. America na zing hnam a um lo, hnah fa a um lo, hrik khal um lo. Ziang ziang an that thluh in ti fawn, ziang tin si pei a um ual hi in ti. Poi lo, thla ka lo cam thluh hnu le kan rel tlang le ko hnah fa thu cu, thla ka lo cam ta ding ka ti, thla ka cam. Cu ṭhen LT jacket ban i an pai tar mi cu ka hun kau. LT jacket, mipa jacket hi zal tam lie lie khi kua hlan ralkap jacket ding ve, hring deuh ve ka. A sunglam ka hun kau cu ani hnah fa zai awn khualipi rak si cu hnah fa tom. Malaysia Kuala Lumpur ah khan Buduh Plaza an um. Buduh Plaza ah inn 20 lai um i kan Laimi lawnglawng. Kawlram si hnah fa hi kan mi hnah fa a tam dan cu. Buduh Plaza i um paohpaoh hi. Rawi inn 10 ṭhe ka ngal za ti von tham le hnah fa. Rawl ei ding hmanh caan caan an ti awter pai. Ai, hnah fa keu le ka hua si Buduh Plaza rawi ei mi 10 le nan law. Hnah fa bor, hnah fa le tam, nan rawi ei cabuai tiang te kan that reng na ngah lo pi, kan i cu inn keu tam tu kan zong sang law law thlang an ti. Hnah fa keu cu cu, he, he, ka ti. I sa suang ka ti in te an von suang hi, khai pai, pai, ka, a jacket ka ching aw ka ti. An nupa an ching, ai, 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 an siar hnah fa hi, 300 le ti lai. An thah mi hmanh ah, mei khi, tisa in ka tin, a puak phah ka tin. Malaysia Kuala Lumpur hnah fa America nan tlawng. Ziangtin so hnah fa cu an thlen thei. Thlen ngaihnak um lo. Ziangah an vak ding hnah fa cu keimah te feh hai sela peng khat hmanh ti pi an tong cu kan fen that thluh ding si hnah fa kar. Ziangtin so Kuala Lumpur Buduh Plaza i hnah fa cu American battle kar an thlen thei. A thlengtu pa i jacket ah a zawi tel thluh i, khami jacket kha vanzam sungah kha ti khan ani, sawp ti le ban ah va tar min kha kha mak mak in. Ziangtin si kan i Pathian in Jesuh sungah in ret ti le Jesuh lo cu van kai thei kan um lo. Johan bung 3 cang 13 ah mi fapa rung van i si ṭum mi lo cu zohhmanh van in pian thleng thei lo a ti. Curuangah vanram fang ti kha awi awi lo ding. Hremhmun fang ti Mizoram ah an tam cuang. Thuphan phuah kha. Bung 3 cang 7. Hremhmun kha fan ci si lo sa tuk. Ka rel ṭheu kha. Buh nan suan lai so ur au khi ka fang ding ti na meh tok in bel taw von tok in fang tum hnik. Na fang rei lo na sa ding. A sa tuk. Hremhmun fan ci si lo. Thuphan kha vek ka hmu ti pawl kha. Awi in awi lo. Vanram ka fang ti ka thuphan. Jesuh Mizo bul hi vek thuphan an phuah thei tuk ti. Ai, tu, anmah von pawl, von pawl le thuphan deuh deuh, thuphan deuh deuh. An von rel pawl deuh deuh le thuphan deuh deuh. Kha vek men uar hlah. Ziang a ti Jesuh in, van i si rung ṭum mi, milai fapa lo cu vanram zohhmanh an tlawng kel lo ti. Zohhmanh an thleng hrih lo ti. Kha Jesuh rori i ṭong mi duh duh rak fang dang rak um rero. Cu vek men uar hlah. Minung kan i Laimi cu maw thil mang deuh, a thi lo kan van hremhmun a tla ti khi thusim le ngai nuam kan ti, kan Mizo lam vek thotho kan pan luai lo hi. Cu vek si lo, Bible sung i ta nung si kan ngaimi bak thuthang ṭha dang beisei ding si lo. Kha i lar awknak vek men kha beisei ding si lo. Lar awknak hnakin a tak Pathian ṭongkam thutak kan uar sawn ding. Hallelujah. Johan netabik thuphuan i lar awk a hmuhter Bawipa in tawk a ti Bible a nganter thluh i, cu bak tuisun i lar awk ciamco hi Bawipa i tummi si lo. Amah lawngte ṭhimnak ah Pathian thei lo, ṭhimnak ah Muslim Hindu ram ah cun tam tak Bawi Jesuh tla lang ṭheu. Tu ah hin an hmuh men ah mina tam tuk a damter i tam an piangthar i, ai, India tla khi maw ti an hnim rero i, Muslim Hindu pawl an thinheng dan an hotu pawl in Jesuh an thei fiang deuh deuh. Caan a nai tuk. Pathian in Jesuh Khrih sungah in ret i, ka lo ret ti Korin kuat khat bung 1 cang 30 ah in sim. Mizo Bible cun nangni erawh ama zarah Krista Isua ah cun in om a ni a ti. Kawl ah သင်တို့သည် ခရစ်တော်၌ တည်ကြ အကြောင်းမူကား ဘုရားသခင်သည် သင်တို့ကို တည်စေ a ti. Pathian in Khrih sungah a lo umter, a lo ret in ti. Um tum a ṭul lo hi, ka lo ret in timi theihfiang ngah hi thupi tuk. A thupi. Tuizan ah nunau nan tam sawn ih ka lo hmuh cin ahcun nunau si tum a ṭul lo. Nunau na si vekin nunau tuah ding na tuah, nunau ti ding na ti vivo khan na nunau sinak famkim. Jesuh sung ih um tum a ṭul lo ih nan um tiin simi zumtu cu kan um si mai. Cui Jesuh Khrih sungah ka lo ret zo ti zumtu pomtu cu Pathian in Korin kuat hnih bung 5 cang 17 ah mi zokhal Khrih sung ih um ahcun mi thar a si a ti. Pathian in Khrih ah ka lo ret in ti, cumi thei zumtu hmuahhmuah cu Jesuh ah Pathian in piangthar in ti. Khui ah? Jesuh ah. Khrih ah. Kawl Bible ah လူမည်သည်ကား ခရစ်တော်၌ တည်လျှင် အသစ်သောသတ္တဝါ ဖြစ်လာ၏။ ဟောင်းသောအရာတို့သည် ကုန်ဆုံး၍ အသစ်ဖြစ်လာ၏. Ruat aw. Pianthar dang rak tum nawn hlah. Jesuh tel lo ih pianthar tum a cang. Khrih sungah in ret ih, Khrih sungah ka um zo, Pathian i ret zo ti theifiang ih zumtu hmuahhmuah cu Pathian in Jesuh ah piangthar tiin in hminsin. Khui ah? Jesuh ah. Jesuh ah. Kan dung Kilkal Baptist ah crusade ka tuah ih, nu president ah Haikhawl lam rak ṭuan rerotu, Kilkal kha rak ṭuan rerotu Bawi Hup nu. Bawi Hup nu, nangte na piantharnak rei maw? Ti. Rei tuk zo ti. Khui ah so na thar ti. Uaizen ah la ka thar ti. Haikhawl khualu. Hinah Uaizen ah la ka thar in ti. Aw, si ngai ti. Zo so lo zirhtu ka ti. Doctor Hrang Cung Nung, Doctor Ro Hming Lian, Sia Thang Nuam pathum in zirh. 87 kum ah la, khanah lo ziang ka thar a ti. Uaizen ah, Tipikap ah Bawi Hup nu piang na thar maw? Thar, thuphan ka ti. Nupi nu si maw ka si ve, thuphan mi ti men te mi sut belbel, sa fai te na awm ang lo e. Ka hna kan kum 15 le na nau ha ko Jesuh cu ti in ti mai mai. Bawi Hup nu Uaizen ah ka thar a ti, thuphan ka ti hrim bet. Cuti na ti tam le ka tin ding ho kho, ka ngol ding ho kho, in ti. Na ngol thei cuang zik lo, ka ti. Ka vun zirh taktak mi zokhal Khrih sung um ahcun mi thar a si. Jesuh a si kan thar, Uaizen lam ah si lo, Beterian lam khal a si lo, Bible in Khrih ah a ti ka ti. Ai si ngai ka ti sual, Uaizen le lo, Jesuh ah ka tinak a run ti. Ka rel duh cu, Beterian ah ka thar, Baptist ah ka thar, Gospel ah ka thar, Revival ah tla kan ti si lo. Thuphan Jesuh lawng ah. Hallelujah. Jesuh Khrih lawnglawng hi Pathian in nan thar in tinak. Jesuh, Zakia in ka piangthar si ti lo. Jesuh si a thar titu. Jesuh si titu. A va hnget cut zo ve. Jesuh Khrih ah Pathian in in ngaidam ih Efesa bung 1 cang 1 in cang 13 tiang siar awla Khrih ah, Khrih ah, Khrih ah ti 12 um ding. In Christ, in Christ, in Christ, Old King James a ti. Leilung sem hlanah Khrih ah in hril, Khrih ah in ko, Khrih ah in ngaidam, Khrih ah mi thianghlim in ti, Khrih ah mi fel in ti, Khrih ah ti hlir. Nangmah si thar na rak tum ih, nangmah ah si lo, Pathian in cumi zum cu Khrih ah ho kho, mi thar in ti, mi fel in ti, kanmah taktak mi fel ti kawhtlak kan um lo pi. Kan fel lo dan thil hman hngilh leuhleuh, mai kum hman hngilh leuhleuh, khuapi mol cet. Ka u tla hi ai a tar mi te hngilh ti ṭheu ih, Haikhawl an um lai kha mi an khawm tam. Hei, ka mit khat um lo hi a ti, tuah zo, necktie orh zo, nipi zan. Khoi, a ti a fale pawl, hawl nik uh, a ti an hawl, an nu an hawl ve. In hruai lam, in tang lam hawl nik uh. Hawl rero an hmu thei lo. Ai, khoi ah sawn ti rero. Ani, ka hmu thei zuk lo pi mi, ka bai hat mi ka rel, a ṭul kei cu ka ralrin mi hi mi, ka siar thei zuk lo pi, mi thar um lo cun a ti. Thlalang hun zau ka rak ṭat cia. Be, a ti. Ziang maw ti hi, a ti. Amai mi ti ṭat mi kha an sung kua in, ai, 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 a thi fan huk cat in an hawl ih, a mol cet tuk. Kan fel lo dan cu, kan dung tlawngkai ni thum zan ih hmeh kan ei hman kan thei, kan hngilh cu. Kan dung tlawngkai ni thum zan ih hmeh ei thei nan maw? Nan thei ahcun thuphan per deuh nan si ding, thuphan bu deuh nan si ding. Kei tla ka cing cuang lo pi. Kan ei hmaisak sak, kan hngilh, kan molcet tuk, kan fel lo tuk nain Jesuh ah Pathian in ngaidam zo kan ti ve ten Jesuh ah mi fel tin in ko. In kotu Pathian, in kawhnak hmun Jesuh. Jesuh Khrih ah hoko Pathian piangthar in ti. Kan i kan nungcang lam kan rak zoh. Hihi a thupi tuk lawmmam. Curuangah Isaiah 45 cang 22 ah, maw leitlun minung pawl, keimah lam a si lo, ka fapa lam hi zoh uhla, hitawk ah nan rundamnak a um a ti. Tlun lam ah Khrih ah a ti. Cule Satan in a dip dih kan thinlung hnathlam ah Martin Luther cu minung vek rori a pan i Satan in a bei. Kan cu kan thinlung hnathlam ah, nang hi ka piangthar na ti maw? Khawi maw na fel ngai maw, ruat ta hnik. Nangmah te rawl ul thlacam te na nei ngut ngat sawm. Na rilrawn deuh thla na tla cun na thlacam kha ruat hnik, Bawi men na ti men si kha. Na kun bul Bawipa le amen na ṭuai, Bawi men na ti, na bar muang mo men. Na thin le tawi si nang nu hi. Iksik le na ni nang pa hi ruat hnik, khawm le na ze. Hi maw piangthar, cek aw hnik, cek aw hnik in ti. Pathian in van lam zoh uh, Khrih zoh uh in ti. Satan in nangmah le nangmah zoh aw in ti. Na zoh awk le piangthar na hmu dah lo ding. Zinglam piangthar lungawi zet, zanlam mi thawi to a ciamco thar leh lo vek kan tam tuk. Kanmah lam sisehla, kanmah lam si lo. Jesuh Khrih ah si Pathian in piangthar in ti, Jesuh Khrih ah. Keimah lam hi lam zoh uh in ti, Satan in si lo, nangmah zoh aw hnik. Mi piangthar cu thla an cam thei tuk. Mi piangthar cu an fel tuk. Mi piangthar cu maw, mi tla an ngaidam thei tuk. Mi piangthar cu maw, tiin mi felfel zoh hnik khi. Naomi in nun ruat hnik, Ruth in nun ruat hnik, Esther in nun pawl ruat hnik, ei, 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 Joseph nun pawl ruat hnik aw, nang tla cu ei, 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 ei. In ti kan tuah ngaimi sual kha Pathian in cazin a ret nawn lo i Satan in cazin a ret. Cazin a nei kan sual cazin khami kha tawkfang tawkfang le nang kha khua hlan ah cu pa thawn cuti khan nan um si lo sawn. Nang kha, nang pa kha, nang nu kha, tiin khua hlan kan sual ṭhing kha in don ti ṭheu kan thinlung hnathlam ah. Cumi si Rom bung 1, bung 2 cang 16 le John kuat 1 bung 3 sungah kan thinlung in thiam lo in coter lo an Pathian ah kan ralṭha ti. Satan in kan thinlung in don auh cingcing cu nang ngai hi van na kai ngai ding maw? Aizawl pa bang tlangval pakhat, hei, i ṭhianten van ka kai ang ti ngam vek taw nang, ka kai ang i ti ngam taw em ka ti, Durtlang khempi. Ka pu vanram hi one by one a kai tur nge a huho a kai tur in? One by one chuan ka ngam lo va, a huho a kai tur a nih chuan, ka kai ve nawk nawk a, ka ngam ve tawh. One by one a nih chuan vantirhkoh ten min lo tlawh thla tho tho dawn in ka hre tlat a ti. Vanram hi a huho khal si lo, kanmah te kha si lo, Jesuh in ka lo hruai ding in ti. Hallelujah. Curuangah thuṭhentu ding khal amah, in hruaitu ding khal amah, zo si sual in puh thei ding. Thiam in cotertu cu Pathian a si si. Thuṭhentu ding amah a si si. Phan ding va um lo em. Jesuh ah a si kan thar. Unau leinu, tuzan i thutang ṭan nan hmai au kung ko rero tu khal i keimah ah cun ṭhatnak famkim um lamlam hlah ko. Ka thin a rang tuk. Ka hua aw thei tuk. Ka thin a rang tuk. Hnawi kan lo phiah ol tuk ruangah nan sen a si, nang cu na thin a tawi i in ti. Mah lawngte nan unau lakah thin cin na nei lo, na ṭha ol bik, na thin tawi bik in ti. Hnawi khop lawn kan lo bangter cumi ruangah si tengteng ding in ti. I kan mizia a thar lo. Kan sinak hoko thar, mau thar kan ti. In ngaithiam uh la. Ka nu in 94 kum ah in thihsan i ka pa nupi an ṭhit i, thlan cingmi cu pastor, ziang ka ti pei, fate pa zo pawl hmanh umpi si lo i, ar, sia, caw, vok, rang an nei thluh fawn, nupi a neih tengteng ṭul an ti kawhhran in an neih sak. Cucu Pin Khung ci thu ka zir ah ka su. Chairman pa ding ta ka ti. Kha, ka pa in thlan cing nu a vung ṭhi i, mau thar an ti kan khua pawl in vok thau 60 le ar 20 an thah i, meithal khuahnar ah sun 50 an kap, mau thar an ti. A ziang so thar ka ti. Pin Khung ci pan. A thil si mai thar a thil, na pan hmu hrih lo vei. Cucu a thar si mai in ti. Nubu pawl te ka ti, chairman pai ti kan ṭhauh khan, a zate kan ṭhauh khan thlu, si ngai na pan hmu hrih lo vei in ti. Ai, si lo, mo thar kan ti hi maw, taksa si lo, nan sinak si cu thar. Kan sinak si, kan sinak ti ka mo thar ka von ret zik, ri a ka hmuh ruangah mo thar vekin ka hmu hi. Kanmah ah si lo, Jesuh Khrih ah si Pathian mo thar in titu. Zakia kha maw? Zakia kha a khuapi pawl cun misual pai inn ah a thleng ual an ti, Jesuh lehlam tlan mawhthluk, fifir a si, eiru a si, an ti i, sinain Jesuh a ding i, hi pa hi a inn ah rundamnak thleng zo. Amah hi Abraham tefa ah telh si zo a ti. Unau le nu, Zakia hi a khuapi pawl cun maw? A khuapi pawl cun misual pa an ti, eiru pa an ti. Jesuh in hi vek hawl a si ka run a ti lamlam. Nannih cun hi pa cun i hmuak i, i mamawh i, i ṭul i, i beisei. Nannih cun an felawter tuk i, pakhat hman kan tong ngah lo. Luk bung 19, cang 11nak ah Jesuh in hi vek si ka hawl a ti. Ka sual ti pawl si ka hawl ti. Misual pauhpauh Bawipa na hawl si lo. Ka sual ti aw pawl rundam dingah rung. Ka sual ti theifiang, Khrih ah Pathian i rundam zo ti theifiangtu pauhpauh Jesuh Khrih ah mi thar kan si. Hallelujah. Nangmah ah si lo, Jesuh ah ti kan cin ding a thupi tuk, a thupi tuk. Tuzan hi tiang tawk hrih sehla, a zate ka rel cun 10 lam hman kan ṭheh lo ding i, Thuthang ṭha kan hlawm awkmi Bawipa in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. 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 Ku Pathian thu laklawh tuk suh duh nei nan um pang maw? Aw, siapa, thusuh tiah maw? Mi kawhhran doctrine le mi ngaih lo mi thusuh duh ruang i khavek cu ka phi dah lo. Nan nun in nan buaipi ngaingai mi ṭhimnak a cia in secretary pa Eden hmuan a rul rong lut kha Jesuh Pathian a vuak thah lo, Evi a bum hlan ah in ti. Aw, van ah kan sut leh ke aw ka ti. Cu sin Peter in Jesuh a phatsan lai ar khuang kha a dum maw, a rang maw, a sen saw in ti. Aw, Jesuh kan sut leh ke, Peter tla kan sut leh ke van ah aw, khami ni ah ka tel lo ka ti vivo. Khavek thei kha sel ṭhathnemnak ding um lo, duh le ar dum si ke, duh le ar sen si ke, a duh le ar eng tla si ke cu. Khavek dik be um lo. Suh duh nan neih pang le. Si le ka run ong sal ding maw, siapa, atu rundamnak fiang zetin tuzan ah in run sim pe sal tam zet thazaang ka ngah ding ka zum i,